Qanorooqareermat studiatsinnut aallakaatitsilluta aallarteqqippugut, massakkut nalunaaqutaq 19.18. Aatsaat isiginnaalersunut oqaatigisinnaavara Kong Frederik, Dronning Mary marluliaataalu Minik aamma Ivalu ullaaq manna Nuup saavatigut tulammata malinnaavigaagut. Maannalu aamma nerersuariat malinnaavigereerlugit utaqqiinalerparput Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep kiisalu kunngip Frederip oqalugiarnissaat. Maanilu pulaartukka tikilluaqqigitsi, tassaapput Nivinnguaq Egede, Ulla Sivertsen aamma Erika Nielsen Bååth. Maannamut tassa nalunaaqutaq 19.19-inngorpoq. Isigisasi suunikuupat nalunaaqutaq tallimaniit? Annermik immaqa eqqartukkagut isaasut, atisat, angutit ilullii, arnat atisai, taakkua annerusumik eqqartornikuuagut taavalu kunngiuna qanoq ittoq, Maryuna qanoq ittoq. Maanngaqqaaq aallartinnata suli kigulit, arnat atisai assut pissangagivagut. Kisianni angutit annoraavik malugineruagut. Aamma kusanaramik. Arlaannik tupaallannartumik takusaqarpit? Tupaallannartumik takusaqarpallaanngilanga naatsorsuutigisat. Kisianni isaasut ikinaarpakka sivikinaarnarami, taakkua naatsorsuutigisimagaluartut taakkua eqqartugaatigissalli atisai arnat kiguliit pikisimanerit. Kisianni angitilersaarneruvugut. Aamma marnaanaagit. Annoraat taakkua maluginiarneruagut qalipaataa assigiinngitsut taava imaat. Aammalu taakkua maleruaqqusat malinneqarpallaannginnerat maluginialaarlugit, kisianni aamma pingaartorsiutigisorujussuarput kunngit takkummata pikkusageqaarput. Tassa massakkut nerersuarlutit pisimassapput tassa, tikilluaqqussutaat franskisut allaqqarpasipput uku. Tikilluaqqunermut imigaat tassaasimapput Bethlehem Crème de la Sea-sakasik qattaasarnerpaat. Kisianni siuleqqiutitorput aamma. Torsk, saarillik, kuannitalik taavalu arnarluusuai aamma nerineqarput. Taavalu Chardonnaymik imigaqarlutik. Nerisassat tassa hovedretsit. Savaq Narsaminngaanniit nerineqarpoq spisekålilerlugu. Taavalu pommes fondant og glacé, naluara qanoq taama taasarsimassavaat. Kinguleqqiutitussapput taava piña colada, immaqa sunaasimassanerpoq taanna imigassaagunnersoq naluara. Taava kisianni nalunaaqutaq 19.55. Tassa taanna massakkut utaqqiinalerparput, Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiartussaavoq taamatullu kunngi aamma oqalugiassalluni. Immaqa oqaluppallaartinnata kunngikkut angalallutit aallartinnerat, tassa arfininngormat angalallutit aallartipput, tassanilu suleqaterput Arnaq Nielsen aamma Morten Heilmann peqataapput. Ilanngutassiornikuupput angalanerminni, taannalu ilanngutassiaq takulaariartigu. 49-tut kunngi ilisarisimalluagartik tikimmat nuannaarnerat apeqqusigassaanngilaq, kunngittaaq nuannaarpoq. Jamen, det er en fantastisk oplevelse at være tilbage i Qaanaaq. Ukiut 20-t qaangiuttullu Qaanaamut uteqqilluni nuannerluinnarpoq. Inussillugaqaarlu. Der er mange ansigter, jeg kan kende, og så er der selvfølgelig en masse, som jo Kiinat ilisarnartorpassuupput. Aammali siullermik tullianilu maaneereernerma kingorna inunngorsimasut arlaqarput. Inuit takoqqillugit nuanneqaaq. Uteqqillunilu killitsinnaqaaq. Aamma tikeraagai alianaarput. Qamuuna attortinnalaarpoq soorunami aamma. Taamatut kunngimik tikinneqarluni. Kunngissaasimaagaluartoq kunnginngorluni tikittoq nuann. Nuannaarpunga kunngerput tikimmat. Taavalu uku qanormaa erinarsortartut appimmata killitsinnanngitsuunngilaq. Taakkua ilai suli peqqissut, ilailu ajoraluartumik toqoqqimaunnikuupput. Liisa Ulloriamut ulloq aamma immikkuullarippoq. Tunisi. Summi? Naasut. Qanoq ippa tunniussilluni? Naammapput. Kunngilu nulianilu timersortarfimmi kaffisortitsisoqarnerani aliikkutassaqarluarput. Tikeraaq 2000-imi qaammatsialuit tamaaniinnikuugami qaffakaatitsinngitsuunngilaq. Det er jo mindernes holdeplads for mig her, og det er skønt, at der ligesom er et sted. Manna uanni eqqaamasaqarfissuuvoq. Tamaangalu angerlartutut misigisimagama nuanneqaaq. Kunngi kisimi eqqaamasanik qaffakaatitsinngilaq. Nunaqqatigiillatsiarsimasai tamaaniinnerani pisunik aamma eqqaamasaqarluarput. Aamma nuannisaqatigisarnikuugatsigu qanga maaniimmat. Qanoq soorlu? Qittalluta. Suu, qitsikkiartarami aamma maaniikkami. Inuinnartut taava isigilernikuugatsigu tassami. Kunngissaagaluarluni maaniikkami kisianni inuinnartut najorparput maani inooqatigalugu. Kunngissaasimasorli maanna tassa kunnginngorsimalerpoq. Januaarimimi kunngitut suaarutigineqarami. Kunngitullu nunatsinnut tikeraaqqaarnini ima oqaasertalerpaa. Jeg føler jo, at jeg er tilbage til Grønland og møder venner og veninder fra Grønland i Grønland. Kalaallit Nunaannut tikeqqippunga. Kalaallillu ikinngutima Kalaallit Nunaanni naapeqqissinnaaneri nuannaarutigalugulu toqqissisimaneqaqaara. Takusakka tamaasa tulluusimaarutigaakka. Attormiut kunngikkormiunik tikittoqassagamik pikisimaqisut 49-niarlutik ippassaq ullaakkut takkussuutillattaalereerput. Kunngip nuliatalu tikinnera takutinnagu ukiut 50-it matuma siornamut uteqqilaassaagut. Taamanimi Attu kunngikkormiunit kingullermeerluni tutsineqarmat peqataasut ilagaat Jens Filemonsen. Taanna, tassa taamani sitangissuaq. Taajorteriusaatigut majuarnissaanut kusanartumik majuarfilersugut atersualinni aappaluttumik majuarput. Ii, ataqqinnigaarluta tikilluaqquarput. Dronning Margrethep tikeraarneraniit ukiut 50-it qaangiuttullu kingoraartaa kunngi Frederik nulianilu Dronning Mary tikiinnaqaat. Uannut pingaartupilorujussuuvoq, nunarput isorartoq, nunaqarfiillu, illoqarfiillu amerlasuut puigornagu aamma maanga tikissinnaanera assorsuaq immikkut eqqarsaatiginerluni nuannerpoq. Er I klar? Kunngi nulianilu Attumiinnerminni eqqaassutissamik uleersillutillu nunaqarfimmi angalaarsinnarlutik oqaluffimmut Dronning Margrethep ukiut 50-it matuma siorna atoqqaartinneqarnerani peqataaffigisaanut takuniaapput. Nunatsinni biskoppi Attumi peroriartorsimasoq tikilluaqqusisuuvoq. Uannut aamma oqaluffik manna immikkut pingaaruteqarpoq. Tamaani kuisillungalu qeqarnikuuvunga. Taamaammat kunngimik nulianillu oqaluffimmut tikilluaqqusineq biskoppimut immikkuullarippoq. Isumalerujussuuvoq. Soorlu misigisimavunga, aggerfippiara takorusummassuk. Soorlu aamma ataqqinaatitut luunniit isigivara. Qamutit uku annisissavagut. Taavalu ukua assuutigisartakkagut qimusseraangatta, takorusukkuniit maani nivinngaassilaassavagut. Aappariit Paarma aamma Ulloriaq Kreutzmann qimmitillu pulaartoqassagamik Sisimiuni qimmaqarfimmi inissitassatit kingulliit inissitserpaat. Emiliamik ateqarpoq. Tassa soorunami manna tassami piareersalaarnikuuarput. Erniinnannguaq kunngi tamaanngassaaq. Taava qimmit ilisaritsiniarpakka qimmillu nerisassai takulaarniarpai. Takuniaasussallu takkutiinnaqaat. Qimmit ilassitinnagit qimmit nerisassaat aappariit tunisassiaat pillugit saqqummiussiffigineqarput. Qimmit nerisassaat puisip neqaanik, savap neqaanik, saarulliit qalerallillu perlukuinik suliaasut aappariit tunisassiaralugit aallartinnikuuaat. Ilaatigut inuussutissarsiornermi aningaasaateqarfiup siulersuisuinit aallartisaasunut ukioq manna akissarsiarititaat pissarsiaralugu. Du har noget pemmikan, eller hvad? Ja, de er faktisk, jeg ved ikke, du kender jo pemmikan fra patruljen. Ja. Kunngi Frederik qimussertareerami qimmit nerisassaat pillugit apeqquteqallattaavoq. Den der løve der fra... Du er helt dizzy. Naami! Naami! Qimmillu nerisinneqartussanngornertik paasillugu uninngaveerukkaluartut inuttaata inissittarpai. Kunngimullu taama pisoqarnera nutaajorpasinngilaq. Innaarsuit-orniupernatik. Qimmillu qimuttut prins Vincentip aamma ersiginngivippai. Qimussersinnaanngikkaannilu nunakkulli angalaarusulluni allanik pitsaaneqarunanngilaq. ATV-nimmi ingerlaarnissamut periarfissaqarluarpoq. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni ATV-nut aqqusineq suliarineqaleruttortoq kunngip erneratalu takuniagaannut tulliupput. Aqqutissartillu pillugu paasisaqarneroreeramik aallaannaqaat. Taava kangianinngaanniit tassa aqqutissaaq ammarpaa. Aqqusineq pillugu pilersaarutip kunngimut erneranullu takutinneqarnera kommunimiit tulluusimaarutigaat. Kunngikkunnut takutinneranut pingaaruteqarsuutigivaa tassa inuilaarsuarmi periarfissaq annertoorujussuit Sisimiut Kangerlussuullu akornanniikkami. Kunngikkormiut inuilaarsuarmiit nuinnaqaat, UTV-nillu angalaarnertik nuannisarfiusimanersoq kiinaat qiviaannarlugit aperisariaqarpasinngillat. Det er også det, vi tror på fremtiden, og det er lidt mere sikkert i sneen end i solen. Ja. Ilanngutassiamik tassa takuvugut arfininngormat Qaanaamiit kujammukarnerat. Ilissi Qaanaamiit takiassii qanoq eqqarsarpisi? Angerlartoq. Nagu. Ila, ilumoortumik. Ima killitsinnera, aalaterinnera, ungasikkaluartoq takuneqarsinnaalluni killitsittoq. Ukiut 20-ruussuugaluarpoq kingullermik Qaanaamiimmat. Isikkua soorlu ila angerlartoq. Ja. Nuann' attortinneq. Aap. Ja. Nivinnguaq, illit qanoq ippit Qaanaamiit takullugu? Piareersarluarsimanermik taavalu una nuannequtaavoq Frederikip ilisarigai inuit ilai. Taavalu Frederik misigissusikkaanermik killitsinninilu qujanartumik toqqorterneq ajoramiuk. Taava tikikkuminarpaseqaaq aamma inuttaa nammineq oqaasinngorpaa eqqissiallannaqaaq maanga tikilluni. Tamarmik takusani nuannarivai. Allaat meeqqanik sarliagaqarlutik ila. Han er helt nede på jorden. Tunnganermi nunamut. Taava nalimmassarnerunarluni aamma uagutsinnut. Illit qanoq ippit Qaanaamiit takullugu? Nuannaakuteqaaq aamma Qaanaarmiut nuannaakuteqaakka. Taakku isigineqarsinnaavoq, qanoq imminut nuannaritigisi eqitaartillu, ima, qeratanatik, ima. Inuppalaartorujussuarmik soorlu ataaseq oqaatigivaa, inuinnaagallarnanngooq. Maaniimmat kisianni kunnginngoraluarmiunngooq allanngorsimanngilaq, taama qanilaartigu suli. Tassa aamma apersorneqartipput oqaatigivaa qittattarsimallutit. Tassa aggertarsimavoq aamma tapariarluni, qitikkiarluni. Taanna aamma immaqa kinaassusaanut erserseqqinarpoq. Ja. Taava aamma paasisinnaavakka Qaanaarmiut pissangasimappata kunnginngorluni tikippata allanngussanersoq. Kisianni inuppalaarnermik. Taavalu eqqaamavaa kingullermik taakaniimmata qittattartut, ilaasartut, najuuttartut, ila imatut, immaqa immikkuullarisutut isigineqarpallaanngilaq Qaanaami. Ataqqinartuuvoq soorunami. Taava kisianni naligiippasittorujussuupput Qaanaarmiut Frederiullu tikinnerat. Aamma eqqaagipput naleqqussallaqqinnaa nunatsinnut tikileraangama naleqqussallaqqinnaa qularnanngitsumik aamma Qaanaamiikkami naleqqussarluarsimanera malunnartorujussuuvoq. Eqqaavarput aamma. Killartissimanngilarluunniit, unngiiarsimanngilarluunniit. Taamani kalaallimik ukuartaarusuleraluaratta. Kisianni Mary sunaaffa naapereersimagami. Ullumi suliffinni oqarpunga ukulu kalaallimamat. Kunngikkorsiorpusi naalami. Tassa aamma una tikinneqassagaangatta assersuutigiinnarlugu Nuummi uanga nuannaarpunga uinnut oqarpunga: Aa, ilua kunngi tikilersoq aqquserneq imaallaat sukkaannaq asfalterneqarput. Uku ilissi takorloorsinnaavisi avinngarusimasuniilluni soorlu Attu ukiut 50 tikinneqarnikuunatik tikipput. Taakkuullunimi qanoq ippa? Isumaqarpasittorujussuuvoq, taakkununnga pingaartisseernartorujussuusimassaaq. Tikinneqajuinnartut aamma soorlu politikeritsinniilluunniit tikinneqajuinnartut tusanngiasaarutigisarmassuk isumaqarujussuarsimassaaq, kunngimik tikitseqarnertut ila pingaartorujussuartut eqqaamasassaatut uteqattaasagunarpoq ukiuni tulliuttuni kunngik tikimmata. Aamma ilittuullu uanga aamma nuannaartigaanga maani, eqqagassi tamarmik nuna eqquluitsorujussuummat, taamaattuaannannginnama inoqarferujussuugami, sila ajakkajullunilu kisianni nuanneq maannakkut naassusikkilerlutik. Inneruullu suna tamarmi sungaartuinnaalluni eqqagassaqarpianngivissaq ila tikikulaniassasoq nuannisartarniassuuvoq. Qangama ilanngutassiami eqqartorneqarpoq taanna eqqartoriaratsigu soorlu nunami saliineq manna ila nalunngilarput ajoraluartumik tamaangaanniit eqqaasartut kisianni aallakaatitassiami sorlermi pinerpoq eqqartorneqarpoq, meeqqat nalinginnaasutut isigivaat eqqagassat takuunikkut tigussavaat igillugulu. Taava akisussaaffik uagutsinniippoq angajoqqaanni inuiaqatigiinni qanoruna nunarput paariniaripput. Uanga imaattoq nassuiaakkajuppunga meeqqannut tamaangaanniit eqqaasoqarneq tigussavarput. Taskera eqqagassanik ulikkaartarpoq. Meeqqakka tassa nassaarlutillu tigusarpaat. Taanna tikittoqalinngikkaluartoq taanna attattuugutsigu nunarput kusanartigisoq isorartutigisoq paarilluarnerusinnaagaluarpoq. Tassa uanga Qaanaamiikkatta ukiut immaqa sisamat matuma siorna, tallimat matuma siorna eqqaamangaarakku Qaanaami arlaannik pulaarima. Tamatigut uffa kunngi assiliseqatigineqarsimasoq. Eqqarsartorujussuuvunga ulluni kingullerni immaqa sumiiffigineqartut uku kunngit tikiffigisaat immaqa assisinanik tuniserujussuassapput ila. Maluginiarsimassavarsi aamma selfieqatigineqarpoq. Assiliseqatigineqarpoq. Tassa taanna ullaaq aamma taanna takuvarput. Amerlasoorujussuit assiliseqatigisimavaat. Immaqa tassa taanna oqaqqiinnassuunga aallartikkattali ila inuppalaassusaa tunniussimanerillu taanna. Maluginiakkanni uani aamma uanga ilaava ullaaq Friariunerusoq assileqatigineqarpoq Maryminngaanniit. Ila tassani ersersinnarpaa kinaassusai. Mary, Friari nunamut tunnganerujussuuvoq, akuersaarneruvoq, nalimmassarneruvoq, taava Mary allaanerulaarluni. Aamma paasisinnaavara Mary Friari naapinngikkallarami inooriaasia allarujussuuvoq. Taava nalimmassartariaqarpoq tassuuna. Kisianni Friarip mikinerminiilli nunamiiginnaavilluni. Taava ornikkuminarneruvoq, attavigiuminarneruvoq. Taamaammat selfie immaqa amerlaneruvoq Friarimmat. Kisianni illuatungililaarusuppara maluginiarakku tikeraaqaarmata nuliartaanni takutikkiartorlugu. Taava Friarip iluamik malugineqarpianngilaq Mary assilineqaqattaarluni, selfieqatigineqarluni. Isumaliorpunga aamma peqqutaaqataasoq kunnginngorluni tikinnerani, tassunga misigitikkusunneqarnerusoq taava Mary tunuarsimaarnerulaarluni, assiliatillippallaarnagu ila qallunaat oqartariaasia taanna. Taamaammat nalinginnaanerusaraluarpoq Mary imaat assilineqaqattaarluni. Kisianni aamma uanga maluginiartorujussuuara Frederik maannakkut assilitittorujussuuvoq assilineqarusullunilu aamma tupinnarpallaanngilaq kunngiulluni siullerpaamik tikimmat aamma pigitikkusunnaqaaq inittaanut. Una aamma kinguaariit nikikkiartorpugut. Meeqqatta una kunngi dronningilu qanoq ilisimatigineraat maluginiarnikuuisi? Ulla. Uanga aanaga uumamma malinnaanerujussuunikuuvunga. Taava peqornerup kingorna imatorsuunngilaq. Kisianni kunnginngormat aamma persuarsioqaanga januaari 14-ianni, januaari 14-ianni ila. Islandikkoorluta uteratta Danmarkiminngaanniit. Oqaraluarpunga kronilerlunga nunatsinni utissuunga, ulloq taanna kunnginngortoq. Kisianni nassaannginnama. Taava kisianni panipput pingasuinnarnik ukiulik. Naluara suminngaanniit pigineraa. YouTuberusuttartoq, imaattup qanormaa, Kristiaap atteniliinera. Taava kjolileriarluni kusanartumik, galakjolileriarluni. Sivisoorujussuarmik isiginnaartarpaa oqarnani kjolillit saneqquassat tulleriiaartut. Taava isiginnaarusuttagaa Kristiap atteniliisoq. Nuannar. Atorigamiuk aamma. Kisianni qangaminngaanniit oqarneratut Erika unnummat. Qangaminngaanniit massakkumut kunngikkut sammineqarnera annikillisorujussuunikuuvoq. Neriuppunga siunissami imaluunniit uagut aamma angajoqqaat taanna akisussaaffigivarput qanoq ukua meeqqagut malinnaatinniarigut. Kisianni aamma iluassagaluarpoq qangatut atuarfeqarfinni sammineqarluni. Ila pingaaruteqartuuvoq, meeqqat kunngikkunuku tikippata qanoq ataqqinnitsigissasugut. Isumaqarpunga aamma uku nunaqarfiit tikittaqattaarneranni maannakkut ila kunngi aatsaat inittarsivaat amerlasuuni, attumi ukiut 50 tikinneqarsimanngilaq. Qularnanngilaq taakkua tikitaanni, nunaqarfiit piffiit tikitaanni aamma pingaartinneqarnerulissasut ila eqqaamassagamikkit. Taamani kunngi tikimmat uagut eqqaamaffaarippaat imaappoq, imaappoq, imaannaasumik tunivaa. Taamaammat aamma taanna apeqqutaasoq, sunnieqataasoq, kunngimik soqutiginninneq ila tikeraarsimammata. Qeqertarsuarmiipput aamma tassanilu Royal Run ingerlanneqarluni. Timersorneq aamma nassarneqarpoq. Tassa nunatsinni Danmarkimi Royal Run ingerlanneqartarpoq. Una kunngip timersortukuluunera arlaatigut aamma isumaqarpa? Maanga aamma arpakkiartarpoq, taavalu imaattoq Sisimiuni Arctic Circle Race-imi aamma peqataasarluni, soorlu peqataarusuttartorujussuusoq ila Ironmaniinikuuvoq, timersornermik soqutigisaqartorujussuuvoq taava maratonnermi aamma meeqqat peqatigalugit arpaqataasarput. Taamaammat nunatsinnut timersoriartarnera aamma nuannaartunarsaavoq ila maligassiuilluni nuannerluni. Meerai aamma timersortorujussuusut maluginiarnarput taamaammat maligassiuissapput nuannaartorinartitsillutik. Uani aamma ilanngutassiami takuvarput Sisimiuniinerat qimmit. Nalunngisat. Ja. Nuivoq. Tassa nuannaajallaqaatit. Ja, asasannguarput ulloriaq. Nuannarisarput. Imaat, nuannaraqaara aamma Facebookimi allassimagaa kunngip qimmiinerisissimagai. Naa inequnaq asanaq. Aamma ulloriaq inuppalaarnermi aamma Frederimmut eqqaanarsinnaavoq. Imaattoq. Namminiulluni, inuppalaarluni, tikikkuminarluni, oqaloqatikkuminarluni. Inuttaa asanarnermik. Taava una taamatut orninneqalaarneq inuttaanut aamma isumaqarsimassooq? Ja, suu, isumaqarsimassaaq aamma. Taavalu qimminut asanninnera. Aamma Frederik ila qimussertarnikuullunilu. Soqutigisaqaqatigiinnerat eqqartuussimassaqaat arlaannik. Qimminut tunngasunnerusisaanik tunngasunik. Taavalu aamma ulloriakkut qanormaa qimmit imaattuinik qanormaa. Nerisassat. Aa, nerikkaatissaat. Nerisassat. Ja. Nerikkaatissaannik torrallaarujussuarnikuupput, assorujussuaq atorluaaneq. Tassa taanna nunatsinni atornerulerusunnartoq qanoq, nunatta pissarititaanik, soorlu aamma Erika, nunatta pissarititaanik soorlu nalunnginneqarluarpoq, aamma marraat tamakkua. Tanngassimaarnaqaat assut. Una ima angalanermi takoqqusaarititut aamma atorneqarsinnaavoq, ila ilisimaneqarnerulernissamut. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut aallartisaasuulluni takuneqarnissaq? Ima pingaartorujussuuvoq taanna ila tassa saqqummilaanngikkaanni aamma puigupallattarpugut inuit, taamaammat takoqqusaaginnaavinnissaq aamma pingaarmat kunngikkutut ataqqinassusertigimmilluunniit nunatsinni ila ataqqinninnut timmissappagit sutigut tamatigut soorlu aamma illersuisuup arlaq assigiinngitsuni Katuami aamma ima ambassadørinngorsimavoq kunngi. Taavalu Mary meeqqanut aamma illersuisuulluni. Taamaammat imaat, suliaqarpoq aamma nunatsinnut tunngasunut pingaarutilinnik. Tikittarnissaa taanna ila siammasissumik sapinngisamik pingaartorujussuusoq aamma naalagaaffeqatigiinnerup taanna ataqatigiinnissaanut. Unami soorlu tikitaani soorlu namminersortut soorlu uku nerukkaatissaanik Sisimiuni paasititsiniaapput aamma nutaarsiassaniipput. Uku namminersortut orninneqarneri taakkununnga qanoq isumaqartigissava? Taakkununnga aamma takoqqusaarutta imaluunniit reklameruvoq, aamma reklamerteqqammerpunga. Naa, suli una ima kisianni pingaarpoq ila soorlu ima dronningittut suli taasarpaat Margrethe, puisit amiinik atornissaanut pingaartittorujussuuvoq aamma taamanikkut imaattoq puisit amii nunarsuarmi ima pikkigineqarunnaarmat dronning pingaartiinnaavittarpai puisit amiinik atissalluni. Aamma oqaluttuassartai ilisimagamiuk taava aamma malunnarpoq kunngi Frederik maannakkut taamatut soorlu nunatsinnut takoqqusaarisarpoq soorlu angalalluni, qimusseriarluni, arpakkiarluni, taamaammat pingaarpoq aamma uagutsinnut nunarsuarmioqataanitsinni nittarsaanissatsinnut aamma uagutsinnut pingaartorujussuuvoq. Illit namminersortuuvutit. Taamatut pulaarneqarneq iluaqutigissagaluarpit? Ja. Assorujussuaq. Pingaartorujussuuvoq namminersortuulluni reklamerneqarnissaq takoqqusaarutitut ilanngunneqarnissaa. Ingammik nunatsinni ila nunarput isorartoorujussuugami. Taavalu, ja, ulloriaalluni tanngassimaarnarunartorujussuuvoq taamatut pulaarneqarluni angisoorujussuarmik. Aamma torragivara ulloriaq piareersarluarsimanera. Taakkuinnaat piareersanngilai, kisianni aamma takutitsivoq qimminnik nerisitsinnik misilippaat. Ila ernerata qimmit attuavai, qamutit anillaanneqarput, atisat atortakkat, ila sorpassuit piareersarsimavaat tassani. Taava aamma namminersortutut pingaaruteqartartorujussuuvoq taamatut piareersarluarnissaq. Namminersorneq ingerlalluassappat aamma piginnittutut, ningiutut, ittutut aamma ingerlalluarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa minutsit qulingiluat qulit qaangiuppata oqalugiarneq aallartissooq. Una oqalugiarneq oqaluttuarisaanermi ilisimasalittut. Kunngiinnaanngilaq oqalugiartissaq. Mutsi aamma oqalugiassooq Naalakkersuisut siulittaasuat. Piareersarnissaq qanoq ittarpa, susoqartarpa? Soorunami oqalugiaasiortoqartarpoq amerlanertigut, atorfilittat oqalugiaasiortarput, taava imminut naleqqussarlugu oqaatigerusutaminnik aamma ima ilaterillutillu immaqa piiaatillu. Kisianni aamma pingaartorujussuusarpoq oqalugiaamik sunaana oqariartuut anninniarneqarnersoq, sunaana oqalugiaat nalilersorneqartarput. Oqalugiarpata qularnanngilaq nalilersorneqassooq. Akerliorpalaarsimappata ingerlaannaq malugineqassooq. Kisianni aamma qanilaarpata ingerlaannaq malugineqassooq. Taamaammat oqalugiaat ingammik pisortatigoortumik taamatut ataqqinartumik inissisimasuni oqalugiarneri pingaartorujussuusarput, Sumunnuna saatitsiniartut. Ila ataqatigiinnermut ungasillititsissappat imaluunniit imminut qanilaarpasippat. Uanga ilimagivara qanilaarpasittorujussuarmik tamarmik oqalugiassasut. Qanoq qalipaateq soorlu Mutsi Inuit Ataqatigiinninngaanneerpoq. Tamakku ersersinnaveersaarneqartarpat, immaqa qanoq pisoqartarpa? Kunngikkormiut neutraliusussaapput ila qalipaasersortussaanngillat, aamma kunngikkut oqalugiaraangamik dronningilinnut ukioq taama oqalugiaraangamik qalipaasersornaveersaartorujussuusarput, taava qalipaasersorsimagaangat ingerlaannaq malugineqartarpoq taavalu eqqartorujussuarneqarluni, arlaannut illersuerpalaarsimappat. Taamaammat kunngikkormiunut oqalugiarneri taamaatussaanngillat pisortatigoortumik, naalagaaffeqatigiinneq soorunami eqqartorneqassooq taavalu ataqatigiinneq, suleqatigiinneq eqqartorneqassapput kisianni politikkikkut qalipaasersornavianngillat. Soorluluunniit Naalakkersuisut siulittaasoqarsimagaluarutta namminiilivinnissamut tuaveersaasorujussuaq, pingaartisorujussuaq, tassani oqalugiarnavianngilaq taamatut. Ila tikilluaqquserpalaartussaavoq tikeraartoqaramik. Tikilluaqqunneranut tunngassooq. Ilimagiviuk nammineq allassimassagaa? Ilisimalaarpunga aamma soorunami ila Naalakkersuisut allattaagama. Oqalugiaaseqarneri amerlanertigut pisortani, pisortat peqatigalugit ima oqalugiaasertoqartarpoq. Taava imminut naleqqussartarpaat oqaatigimasatit, taavalu imaluunniit ilanngukkumasatit imaluunniit peerimasatit imminut tulluanngippat, taavalu imminerminut tulluarsarlugu oqalunnissamut. Kisianni ilimagivara naalagaaffeqatigiinnermut tunngasut arlaata aallarnisarsimassavaa. Tassa imaanna ajorpoq unnuk kingulleq allapallalaaq. Naa, apersortitsinnut pinngitsorusunngilanga oqaaseqalaasallunga. Kunngi oqaatigereeraluaraa. Naamik piareersaqqissaarneqartarput taakkua aamma qularnanngilaq Frederik oqalugiaatissaa aamma nunatsinnut paasiniaalluaqqaarsimassasoq qanoruna pissutsit inissisimappat kikkut pisortaappata aamma qanoq inuiaqatigiinni ingerlasoqarpa. Taamaammat aamma unioqqujussuarnavianngilai uagut piviusorput. Tassa paasitinneqarpunga oqalugiarnissaq minutsinik 20-nik kinguartinneqartoq. Ilanngutassiaq una takussavarput, tassami massakkut nerripput igasumik oqaloqateqarnikuuvugut. Og så udlåne en til tjenerne. En elev. Fordi hun var ansat i caféen, før hun startede i lære. Så hun ved alt om servering, og de manglede en. Ej, men han er klar nu. Skal vi ikke bare starte? Jo. Hvad var det nu, du hed? Jeg hedder Claus. Claus. Claus, I er i gang med at forberede til i morgen. Hvad har I travlt med? Jamen i dag, det er jo kartofler og kål og ærter, ærtepuré, altså grøntsagerne i det hele taget, tilbehøret. Og så, de skal jo have lam til hovedret. Det er langtidssteget hen over natten, så det bliver rigtig mørt og lækkert. Så det er sådan, hvad der foregår i dag. Klargøring på forretten. Der skal de have marmoreret torsk med stenbiderrogn og salater. Og så vores dessert, der skal de have sådan lidt, det er sådan en pina colada, en drink. Ja. Men den er lavet om til en dessert med kokosis og ananas panna cotta og sprød kokos og ananaschips. Og så der bliver sådan lidt, men smagen, så er det jo den her pina colada drink. Det er jo lidt svært at lave dessert i Grønland. Der er jo ikke så meget produkter lokalt, desværre. I forhold til den her forret, torsk, hvor er den fra, torsk? Åh, der har jeg haft fangere helt inde i bunden af fjorden for at fange de bedste. Vi bruger så meget lokalt, vi kan. Også lammen, den er fra Niki. Så det er grønlandsk lam og torsk, jamen, vi har et par gode fangere, som vi bruger ofte. Og da vi fik menuen sat Aa, tassa minutsinik 20-nik kinguariataarmat ilanngutassiaq kukkusoq ikitseq. Ajunngilaq, takitiinnarparput toqqaannarluta. Ja, ja. Ja, taava massakkut ilanngutassiamik takusaqassaagut, ullaaq takutipparput tassa inuusunnerusut, kunngimik soqutiginninneri taavalu utoqqaanerusut uku, inuusunnerusut soqutiginninnginneri, taava utoqqaanerusut soqutiginninneri. Ilanngutassiaq taanna Qaqortuminngaanneersoq piareeriarpat takussavarput, kisiat Nivinnguaq, illit meeraaninniit mikisuuniinniillu kunngik soqutigivigit? Ulluinnarniunngitsoq, naamik. Nuannarisarpakka, eqqartorneqaraangata aamma ilaasarpunga, atuarfimmi sammilaartarnikuuagut, kisianni imatut aalajangersimasumik toqqagarnngilakka. Malinnaaffigisarpakka pissutsinnut susoqarnersoq allatigullu. Kisianni, ja. Nuannarerujussuarpara unnuk manna taama ammatigisumik eqqartuinerput. Immaqa aamma uanga pingaartitarakku nunamut tunnganissara, Frederik nunamut tunngasorujussuulluni. Taamaammat iluarerujussuarpara. Kipparippallaarnata. Ja, ja. Taanna kukkulaartoqarnera aamma ajunngilaq. Ja. Tassa imannak pilersaarisiortarput ila malinneqangaatsiartumik. Kisianni aamma ajunngilaq, 20 minut kinguaattoorput, immaqa nerisaat mamarnermik, oqaluuneq nuannerluni, suut tamarmik nuannersumik ingerlasimassapput. Massakkummita suppat? Ila, immaqa nererujoortillu. Ilassi pujortartartoqarsimapput, immaqa pujortariarsinnaatitaanerpat. Yes. Ila, issiasimassapput imminut oqaluullutik. Yes. Ilanngutassiaq maanna suleqatitsinnit Sika Frederiksenimit immiunneqartoq takusaqarfigilaariartigu. Qaqortumiippugut, Campus Kujallermi ilinniartut allagartartaarfiata nalaani. Qaqortumi naapitannut kunngikkormiunik pingaartitsinersut apeqqutigaara. Kunngikkormiunik malinnaannginnama soqutigisariga. Uani pingaaruteqartukuluupput aamma taakku kunngikkorsiortaqaanga uanga tikikkaangata. Pingaartittukulukuluusarpakka aamma aviisitigut saqqummeraangat, sutigut saqqummeraangat kajaasertaqaanga taakkununnga. Imatut malinnaaffigikuluuneq ajorakku kunngi soqutigivallaanngilara, pingaartippallaanngilara. Ja, mikigallaramalu pingaartittarnikuuarput, tikikkaangat alutorikuluartarlugit. Ja. Taavalu ernera arsaqqatiginikuullugu arsaattarfitoqqamikkani. Mikigallaramalu nuannarisukuluuakka arlaannik susoqaraangat aamma malinnartinnialaartarnikuuarput. Taava aamma dronning Margrethe takutaarnikuuara naasumik tunillugu. Taanna tanngassimaarutigisaqaara. Kunngikkunik malinnaasarpunga aamma nuannarisaqaakka. Meeraallungali soqutigineqaqimmata. Kunngikkormiut ataatsimut isigalugit uani isumaqarpallaanngillat. Kisianni soorunami kunngikkeqartoq aamma taanna kalaaleqaterpassuakka pillugit. Aamma soorunami malinnaasunut ilaasinnaavunga. Kunngikkormiunik pingaartitsinngitsunut apeqqutigaara sooq kunngi pingaartinnginneraat. KNR-i DR1 tamakkua isiginnaartoqarnikuupput, taamaalinnaajunnaarnikuugama. Immaqa nunatsinninnginnama taamaappajaaq. Imatukuluup malinnaaffiginikuunnginnakku kisianni eqqaamasarpara, ataata dronning kutaarnikuugaa ajunngisaalaartoq. Kunngikkormiunillu pingaartitsisut ima oqarput. Tassa uanga inunnguuserisimagatsigu kunngeqarluta. Tassa taanna immaqa pisimassavarput angajoqqaatsinninngaanniit ataqqineqartarnera, uagut aamma pingaartittarparput. Silatserpunga kunngeqartoq, nalinginnaasutut isigivara. Taavalu, ja, ataqqinartut nalunngilakka. Paasineqqaaleramalu immaqa naalagiaraangatta kunngikkut ataqqinassusaanik tassanngaanniit malinnaatinneqarlutalu. Soqutiginninnerput tassaniippoq. Qaqortormiunut qujavugut. Tassa uani aamma malunnarpoq inuusunnerusut soqutigivaat kisianni oqaaseq talertarlugu arsaqatiginikuugakkit meeraa immaqaluunniit naasumik tuninikuugakku. Taanna utoqqaanerusullu oqarlutit tassa uagutsinni taamaaginnarpugut ilaa. Arlaatigut taanna oqaluttuassartaqarpa? Ullumi aamma eqqartukkatsinni, uagut, ila ukiut taakkua generationit, atuarfinni oqaluttuarisaanermi pingaartitaasorujussuuvoq ilaalluni taavalu aamma oqaluffinni aamma, oqaluffimmukartitaaneruvoq tassani aamma kunngikkut eqqaaneqarnerusarput. Taamaakkunnarnera malunnartorujussuugami aamma uagut inuiattut kalaallit pingaartinneruleratsigu nammineq oqaluttuarisaanerput tupinnarpallaanngilaq. Taamaammat imaat pingaarnersiuineq allamiilersimavoq. Taamaammat una aamma eqqartukkatsinni tikinneqartarnerup isumaa ataqatigiinnermi pingaartorujussuanngorpoq. Uagut nammineq inuiattut oqaluttuarisaanerput pingaartileratsigu taava kunngikkut pivallaarunnaarlugit. Taamaammat ataqatigiinneq taanna kunngikkunnut tunniusimanerput pissappat arlaatigut attaveqatigiinneq pingaartorujussuuvoq. Aap. Yes. Aap, tassa angalanermi ima aamma kunngikkunnik angalaqateqarneq tassa tunuani aamma inoqartarpoq, piareersaasoqartarpoq, tusagassiortoqartarpoq. Ilanngutassiarlu taanna tassunga tunngasoq takulaariartigu. Nuup mittarfiani inuit 12 tikeraartussat Pituffimmut naapigiarniarlugit aallassallutik tallimanngormat utaqqipput. Nalunaaquttallu akunneri pingasut kinguaattooreerlutik avannamut aallaannaqaat. Iluatsittoq nuanneq ila imaat, pisassanik ulikkaarami aqaguminngaanniit, taamaattumik iluaq aallartugut naak utaqqigaluarluta. Pituffimmut aallarnissaq kisimi allannguuteqaqattaanngilaq. Kunngi Frederiummi nuliatalu dronning Maryp tikeraarnissaanut pilersaarutit nikerarsimapput. Soorlu aallariartuliivilluta tusarparput programmimi nikittoqartoq, Kujataani ila, assigiinngitsorpassuarnik pisoqartarpoq, sila peqqutaasinnaavoq, sikorsuit, immaqaluunniit angalasussat tikinngitsoortut, tiimimiit tiimimut nikeqattaaginnaavippoq. Taamaattumik nalimmassaannaavittarpugut imaat programmi allanngorteqattaalaaginnaavillugu. Pilersaarutillumi nikerarnerat kunngikkormiunillu tikeraartoqarnissaq Namminersorlutik-Oqartussani atorfilittanit piffissaq kingulleq ulapputigineqarsimaqaaq. Suliat allat illikartilaartariaqarlugit taavalu una pisussaq, sammingaatsiarparput ullut kingulliit. Takorloorsinnaavara naammassigutta soorlu sunarujussuaq immaqa peertoq. Qilanaarnarpoq aatsaat aallartippugut kisianni aamma naammassinissaa erininartorujussuuvoq. Namminersorlutik-Oqartussani pisussani aaqqissuisuuneq Jakob Roman Hart piffissaq aamma kingulleq ulapilaassimavoq. Det er jo en kombination, jo, fordi at Arlariilluta suliaraarput. Suliammi ilaa naalagaaffiup sinniisoqarfianiippoq. Tassanilu pappiliarsungaatsiartarpugut. Uanga taava nunatsinniittut attaveqarfiginerusarpakka isumaqatigiissusiortarlungalu. Aammali angalaniarneq unnuinerillu ataqatigiissartarpakka. Taamaammat ataqatigiissarniagassarpassuusarput. Ukiut 20 pisussanik taamaattunik suliaqarpoq. Kunngillu Frederiup kunnginngornermi kingorna tikeraaqqaartussanngornera immikkuullarinnerarpaa. Det er jo det, der er specielt, fordi at det er som regent eller kongepar. Kunngitummi dronningilullu tikeqqaartussaapput. Taannalu atorfik allaaneruvoq. Kunngi dronningilu inuusukaat tikittussaapput. Nalunngilarpullu nunaqqatigut qilanaaqisut. Aamma kunngi qilanaaqaaq. Tikeraartoqarnissamut ulapputit assigiinngissimaqaat. Ulapissuarpugut, telefonit sianeqattaaginnaavittarpoq. Tusagassiortuut isumagisussaavakka ilaatigut Danmarkiminngaanniit tikittut. Apeqquterpassuupput sakkutuut umiarsuaanni ilaasussaavugut, taava sianertut, allaqattaartut, umiarsuarmi allaruteqassava, stikkontakt qanoq ittuuppat, bagagiarpassuagut nassarsinnaavagut, Aasiannut tikikkutta aaneqassuugut, qanoq iliussuugut, nerisaqassuugut, taava akisaqattaarlugit, oqaloqatigisaqattaarlugit, ulapingaatsiarpugut. Angalanerlu kinguaattoorfioreermat tikeraartoqarnissamut pilersaarutit tamakkerlugit piviusunngortinneqassanersut attaveqaqatigiinnermut pisortap pisussanullu aaqqissuisuunerup pissangatigaat. Nalunaaqutalersorneqarnikuuvoq, soorlu 13.05 imatut pisoqassaaq, 14.45 imatut pisoqassooq. Programmi taamaaqqeqqeqqissaarpoq kisianni takorloorsinnaanngilluinnarpara taamatut naammassineqassasoq, ila nikeqattaaginnaavikkami. Taava ullorpassuupput pisussat, ullaakkuminngaanniit unnuk ilanngullugu imaat assigiinngitsunik pisoqartassaavoq, taamaattumik takorloorsinnaanngilara programmi taamatoqqissaaq naammassissasoq. Jeg kender jo nogenlunde vejrudsigten. Silassaq piffissami aggersumi neriuuteqarnarpallaanngilaq. Silassamik ilimasaarut sapaatip akunnera kingulleq ajunngivikkaluarami. Sorpassuimmi aqussinnaagaluarlugit ataatsimik aqussinnaanngivissuaqarpugut. Tassalu. Tassa soorlu sila, soorlu kinguaattooreerpugut ullumikkut, taavalu imaat, sikorsuit soorlu Kujataani. Programmi allanngornikuuvoq Kujataani. Aqussinnaanngilagut tamakkua, taamaattumik nalimmassartariaqarpugut, kisianni nalunngilarput Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut, nunatsinni pissutsit taamaapput, aamma ajunngilaq, nalimmassarumaarpugut. Aap, qujanaq Arnaq Nielsenimut Morten Heilmannimullu ilanngutassiassunnut. Uku tusagassiortut peqataanissaat inuiaqatigiinni qanoq pingaaruteqartigiva? Taakkuupput ila malinnaatitsisussat inuiaqatigiinni, uanga soorlu KNR ima TV radiolu malinnaaffigaakka pisunik. Sineriak siammasissorujussuugami nunatsinni, taamaammat pisoqarnerani malinnaasagunik taannaasarpoq KNR aqqutigalugu. Aamma taannaasarpoq pisimasunut ujarlerniarama uanga soorlu ima ilisimatusartutut, taakkuusarput ujarlerfigisakka, ulluinnarni susoqarsimava, qanoq oqartoqarsimava, dokumentationiigama ila aamma taava oqaluttuarisaanermi allaalerit atuaganngorlugit pissagutta taakkuusagami takussutissat, aallerfissat. Taamaammat tusagassiortut oqaluttuarisaanitsinnut naqinneqarnissaannut imaluunniit ersersinneqarnissaannut pingaartorujorujussuupput. Taakkoqanngippammi aamma piviusoq immaqa allanngorluni oqaqattaarnikkut imaassagaluarmat. Kisianni maannakkut soorlu malinnaatinneqartoq taava pisuni, taakkuupput aqqutissiuisut ila malinnaatitsinissamut inuiaqatigiinni susoqarnerani. Isiginnaartunut oqaatigisinnaavara tassa Naalakkersuisut siulittaasuat kunngilu oqalugiarnissaat kinguaattooqavoq, taamaammat oqalugialeriarpata oqarfigitissuunga toqqaannarlu Katuamut nuukkumaarpugut. Apeqqutiga una Nivinnguaq, angalanermi inuiaqatigiit malinnaatinneqarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Soorlu uagut ulluinnarni assersuutigalugu ila tamatta qaaqqusaasinnaanngilagut. Taamaammat uggoqerujussuarpara Katuami toqqaannartumik aallakaatitsisoqannginnera. Pisoqaqutigoortigisut puigunaatsutut isigisassagut inuiaqatigiinnut malinnaatitsisussaapput tassa tusagassiortut. Nunarput isoqartoq tamatta malinnaassagutta, tusagassiortoqanngikkutta, imatut paasisaqarpallaarnavianngilagut isaasalerlugu. Taamaammat uggornarujussuarpoq soorlu uanga peqqiarfissaqassanngikkaluarpunga maanngarsimanngitsuuguma taamatut malinnaalluaqqissaarnissannut. Taamaammat angerlarlunga TV ikissimassagaluarpara tassuunalu malinnaallunga. Taavalu siunissami takoqqittuaannarsinnaallugu. Massakkut immaqa neriunnaarsimassapput, susimassanerput. Kisiat inatsiseqartarpoq neriartornermi. Kaj Kleistip ullaaq eqqaavaa dronningi neriunnaarpat tassa puiguttat piiarneqassapput. Tamarmik qaarsillapput, oqarnerattut. Aamma qanoq inatsiseqarpa, Erika? Taakkua aamma soorlu quiarteqqusaanermi, imaattoq imerusunnerniluunniit utaqqisissaagamik ataqqinartorsuaq utaqqissigamikku inginnissaanut. Taamaakkami siulliullutik isaaqarput. Taava kunngi kingullersaalluni isertussaammat. Taamaammat asuli imaattoqqusaannginnami, tusarpara, uanga imminut qaaqqusaanikuunnginnami. Kisianni tusarpara soorlu banaanisortartut quiartinnginniassagamik, imerusunnginniassagamik aamma arlaannik pillutik imeqartarsimassuarmik. Takorlooruminaativoq. Kisianni uanga nammineq ima kunngissa aporattoornikuuara ima Katuamiillutik. Taava querusuttorujussuullunga quiartoqqusaanngitsoq, nå anillannginnerani tuaviinnaq imaattorlugu sunaaffa anillassimasoq. Taava imatut aporallit. Taava Tupakkuloorlunga tupakkaangamma atortarluni kunngissaq illarujussuarluni taama kunngissaasut qiviaraangamik qungujorujussuartarpoq uangattaaq peqqisiileqakuloorlunga. Kisianni maleruagassianiinnginnatta, ila paasitinneqannginnatta. Taamaammat taamatut pisoqannginnissaa, ima arlaannik pisoqannginnissaa pillugu maleruaqqeqqissaartarpoq ataqqinartutut inissillugu, imaatunngitsoq aaqqissuuteqqissaartarpat allornerissaartarput oqarneratut eri. Naartikuloorluni immaqa taava peqataasanngilaq. Ja. Yes, nuuppugut Katuamut. Ja. Kunngip oqalugiarnera Naalakkersuisullu siulittaasuat oqalugiarneri tassa erniinnaq pilerput tassa aajuna pilerpoq. Deres Majestæter, Kong Frederik den 10. og Dronning Mary. Asasakka Mary aamma Frederik. Najuuttusi malinnaasusi tamassi. Aasap qaamaneqqortusiffiani maanga tikeraarpusi. Inuit neriummik aallerfianni kissalaap aasap anoraata kissalaartup takkuttarfiata nalaani. Ullumikkut tikippusi Nuummi silaqqisseruttortoq aasarniasaarluta aasarsimasugut. Qaanaamiit nunatsinni illoqarfittut illit angerlarsimaffinniit kunngi aallartilluta kujammut ingerlaarpugut. Nunatta kitaata sineriaa atuarlugu ingerlaarpugut inuppassuit naapillugit nuannaartut takullusi qilanaarsimallutik tamarmik pilluarnermik qilanaarnermillu peqarsimallutik naapitsisut. Kong Frederik illit nuliallu nunatsinni innuttaasut amerlasuut assigalugit pinngortitamik nuannarisaqarlutilu asannittuugusi. Tassaniikkunarporlu inuiaat kalaallit ilissinnut atassuteqarnerat aammalu qanilaartuunerat. Ilissinniipporli aamma qanilaarneq pigisarsi uagut maani pingaartitarput. Pingaartitarput taanna tassaagunarpoq aamma naak politikkikkut immaqa isummat allaasinnaasaraluartut kunngikkunnut nunatsinni innuttaasut atassuteqarluarnerat aammalu nuannarinninnerat. Maanna kujammut ingerlaqqissaagut aqagu nunatta sineriaat Kujataa tikissallugu. Angalalluarnissassinnik kissaappassi angalaqatigiilluaqqinnissatsinnut qilanaarpunga. Deres Majestæter, jeg vil starte med et citat fra en anekdote fra cirka 103 år siden. Du er konge, du er god nok. Dette er et citat fra en anekdote af en begivenhed, der skete omtrent for 103 år siden. Det siges, at det var, hvad en grønlandsk sømand, der under det første kongebesøg i Grønland, har sagt til kong Christian den 10., kongens oldfar, da han og andre af hans kammerater var blevet reddet, efter at deres skib forliste og blev reddet af det skib, som kongen sejlede med. Det siges også, at den grønlandske sømand lagde grundlag for, at det grønlandske folk siden da kunne den hændelse har været dus med kongehuset. Man kan nok tillade sig at sige, at båndet og at være dus med kongefamilien har levet i bedste velgående og er i dag, i disse dage, nok på sit højeste. Det kan man se under det togt, vi har foretaget os de seneste dage fra kongens grønlandske hjemby, Qaanaaq, og sydover. Og med den modtagelse kongen, dronningen og jeres tvillinger, prinsesse Ivalu og prins Minik, fik under turen, og i dag her i Nuuk har vist det til fulde. Naturen og vejret har været fantastisk i dag og vist sig fra sit gode side. Det ved dog også, at vejret og klimaet her i landet kan være barsk, Trods det har det grønlandske folk kunnet overleve i tusinder af år, mens andre folkeslag er kommet og gået. Det har vi kunnet, fordi vi som folk altid ser løsninger frem for forhindringer. Hvis ikke, så kan man ikke overleve i dette land. For det er kun naturen, der bestemmer i sidste ende, og som vi alle er vidner til i dag under klimaforandringerne i hele verden. Forholdet og respekten til naturen, som vi har, føler mange i Grønland er gengældt hos kongeparret. Til med føler mange, også bekræftet under denne tur, at kongeparret er helt nede på jorden, som man siger det på godt dansk. Vi hører det igen og igen, kaa inuppadaat, oversat på dansk, nej, hvor det folkelige. Det er nok en af grundene til, at kongeparret er så afholdt her i Grønland, og at kongeparret er så forbundne med Grønland. Som kongeparret har kunnet se, har Grønland de seneste årtier været under hastig udvikling. Et Grønland, der naturligt udvikler sit selvstændige ståsted. Selv med denne udvikling er båndene stærke imellem kongehuset og det grønlandske folk. Og vi lever også i en verden, som forpligter venner i at stå sammen og værne om vores fælles værdier. Den måde, vores forfædre har overlevet på, at se på muligheder frem for begrænsninger, er værd at huske i den foranderlige verden, i den tid, vi lever i. For fremtiden venter. En fremtid, der giver og åbner muligheder. En fremtid, som forpligter kongen, dronningen og os alle sammen. Til slut vil jeg med sikkerhed sige det samme, som sømanden sagde for over 100 år siden. Du er konge. Du er god nok. I dette tilfælde gælder det både dem, dronningen, samt jeres børn. Jeg vil bede alle de ærede gæster om at rejse sig og give kongeparret et nifoldigt hurra. Hurra! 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 Qujanaq. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqaaseqaqqammerpoq. Tassani oqalugiarnera kalaallisut immaqa sukkaannaq nutsissagukku oqaatigivaa umiartortoq ukiut 103 matuma siorna kunngip ittua, kunngip aataava. Aana, kunngi nuujuvoq. Kan man tabe sit hjerte til et folk og et land? Ja, det kan jeg bekræfte. Grønland har en helt særlig betydning for min familie og for mig. Dronning Mary og jeg er derfor utrolig glade for at være her sammen med prins Vincent Minik og prinsesse Ivalu Josephine. Jeg vil gerne takke for den meget, meget varme velkomst, hjertelige, berørende velkomst fra Qaanaaq til Aasiaat, Qeqertarsuaq til Attu, Sisimiut til Nuuk, er vi blevet taget imod på festligste vis. Og vi ser frem til at fortsætte den smukke rejse til Kujalleq Kommune i syd. Tak, formand for Naalakkersuisut, for dine venlige ord, Múte. For godt 20 år siden blev dronningen og jeg gift, og allerede inden vores bryllup var jeg fast besluttet på at vise min kommende hustru Grønland som noget af det første. Sammen med min mor, dronning Margrethe, som sender sine hjerteligste og varmeste hilsner til alle her i lokalet, men til hele Grønland. Og min far, prins Henrik, fejrede vi dengang hjemmestyrets 25 års jubilæum på vores første officielle rejse som kronprinspar. Fra da af var også dronning Marys kærlighed til dette storartede land og dets hjertelige befolkning vakt. For godt 25 år siden begyndte min læretid som slædekusk i det nordlige Grønland med afgang fra Qaanaaq. Ved rejsens begyndelse fik vi følgeskab af grønlandske fangere, og det blev hurtigt tydeligt, at hvor vi var tunge og langsomme, var de lette og hurtige. Hvor vores slæde var pakket med proviant, kørte fangerne efter maden og skaffede den løbende gennem fangst og jagt. Deres jagtheld, som det også kaldes, imponerede os alle og var naturligvis mere forstand, end det var held. Fangernes evne til at læse naturen fascinerede mig og inspirerede mig dybt. Jeg iagttog og tog til mig. Naturen har i årtusinder udgjort livsgrundlaget for de arktiske befolkninger, der har overlevet i barske omgivelser ved at overlevere viden og færdigheder fra en generation til den næste. For 3 dage siden besøgte dronning Mary og jeg Adu i Nordgrønland. Her mødte vi fangere og fiskere, hvis indgående kendskab til lokalområdet er med til at beskytte fremtidens havmiljø. Deres indsats modtog faktisk Nordisk Råds miljøpris i 2018 og er et rigtig godt eksempel på samspillet mellem det oprindelige og det nutidige liv i Grønland. For godt 35 år siden blev jeg for alvor voksen i Grønland, da jeg en smuk sommerdag skød min første sæl på fjorden herude for Nuuk. Den dag lærte jeg ikke alene at fange sæl, men også at førstegangsfangsten Berangdak er så stor en begivenhed, at man bliver tilgivet for at komme for sent til gallamiddag. Det vil sige, her til lands forstår man, at naturens gaver og opgaver ikke altid kender klokken. Naturen tager sin tid. Den grønlandske natur er enestående. Det er åbenlyst for enhver, der besøger Grønland. Og det er der flere og flere, der gør. Men naturen er også skrøbelig, og vi passer bedst på den i fællesskab. Derfor vil jeg også gerne ønske tillykke til os alle med Grønlands nylige tiltræden af Parisaftalen. Verden står stærkere, når vi går sammen om at indfri vores ambitiøse klimamål. For mere end 40 år siden besøgte jeg Grønland for første gang. 14 år gammel og ganske uvidende om den betydning, det grønlandske folk ville få for mit liv. De forgangne dage har dronning Mary og jeg haft fornøjelsen at møde grønlændere i alle aldre og opleve noget af alt det, Grønland har at byde på og er fælles om. Danmark og Grønland deler værdier og historie, og trods fortidens menneskelige og kulturelle omkostninger er vi forbundne. Relationen mellem Grønland og Danmark hviler på respekten for det, vi har til fælles, og for det, vi hver især repræsenterer. Vi er forskellige, men vi kan have glæde og gavn af hinanden. Det er jeg et levende bevis på. For snart et halvt år siden startede min tid som konge. Det er en opgave, jeg har forberedt mig på det meste af mit liv. En del af forberedelsen skete på fjorden ud for Nuuk. En del af forberedelsen skete på en hundeslæde i Nordgrønland. En del af forberedelsen skete, da jeg tabte mit hjerte til Grønland og grønlænderne. Mary og jeg, vi glæder os og er glade over at være her i Grønland for første gang som kongepar. Og vi nyder også at kunne vise Minik og Ivalo endnu en del af dette storslåede land. Vores varmeste hilsner går til beboerne i de byer og bygder, som vi ikke nåede at besøge i denne omgang. Jeg vil gerne udbrede en skål for Grønland og for det grønlandske folk. Må båndet mellem vores lande forblive stærkt, og må troen på viljen og viljen til at skabe en lys fremtid følge alle i rigsfællesskabet. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Qasuta. Kunngi oqarpoq kasuuta, uagut aamma maani kuulannguanik kasuuniarta. Kasuuta. Tassa kunngi oqalugiarnera tusaavarput. Aallartinnera ilimagereeratsitut attortinnakujuttumik aallartippoq. Oqaatigigamigit nunaq inivit qanoq oqassuunga, ima asatigineqarsinnaappat, ima nuannarineqartigisinnaappat, aap uanga taamak nuannaritigivara Kalaallit Nunaat. Tassani oqaatigivaa Kalaallit Nunaannut uumateqarujussuarnani taavaa. Taamatullu tikilluaqqusaanerminnut qujarujussuarput Qaanaamiit Nuup tungaanut aqqutertik illoqarfiit tamarmik ajunngitsorujussuarmik taagerpaat illoqarfiit taakkulu qujaffigivaat. Kujamukassallutik aamma oqaatigivaat tassanilu aamma qilanaarneqarput kujamukarnissavinnut. Imatut aamma oqaatigivaa ukiut 25 matuma siorna nunatsinniikkami tassa qimussersuarnissaminut piareersariartornerminni. Tassani paasisimavaa qanoq pinngortitaq nukititigisoq pingaartigisorlu. Taava Maryp aamma ukiut 20 matuma siorna Marylu katipput. Tassanilu aamma Maryp oqaluttuutaarinikuusimavaa qanoq nunarput itsiinersoq. Maryllu nunarput tikikkami aamma ingerlaannaq asalersimallugu nunarput. Piniartut pikkigineqarpai, ila piniartut nukitinneqarpai, piniartut sapinngisaqarujussuarneri, taamatullu ilisimasaqarujussuarneri immikkut taavai. Piniartut silamik ilisimasaqarneri, piniartut ilisimasaminnik kinguaariinit kinguaariinut ingerlatitseqqittarneri immikkut nersorpai. Taamaalilluni piniartut ineriaasii kinguaariinit kinguaariinut ingerlasarmat. Ukiut 35 matuma siorna Nuup eqqaani pernarsimanerarpoq oqaaserlu atorlugu pernarneq. Tassa ukiut 35 matuma siorna pernarsimanerarpoq. Tigualu aamma nerisimanerarlugu. Tassanigooq pernaaqqaarami nerersuarnissamut Kaalamiitaamut inortuisimavoq. Tassa puisinniarnini taanna immaqa tiguartiffigisimanermit. Kingumullu oqaqqilluni tassa kalaallit nuannequtai. Kalaallit pinngortitamut tunniusimallutit aap paasivaanga pinngortitamiikkamajuna inortuigama ajunngilaq. Pinngortitamik kalaallit uagut ataqqinninnerput immikkut aamma eqqaavaa. Taamatullu aamma politiskertaqalaarpoq Paris-aftalemik, Inatsisartut uku imaatersimaneri, qanoq taasarpaat, isumaqatigiissimaneri aamma nuannaralugu pilluaqqullugu. Oqaatigivaa ukiut 40 matuma siorna 14 ukioqarluni nunarput siullerpaamik tikissimallugu. Taamatullu aamma Kalaallit Nunaat Danmarkilu kulturikkut oqaluttuarisaanermilu avitseqatigiittarneri ataneri immikkut aamma eqqaallugu. Oqaqqippoq uummatiga Kalaallit Nunaannut tunniusimanera, uummatini Kalaallit Nunaannut tunniusimanerarlugu eqqaaqqippaa. Taamatullu atuakkiarisimasani taanna kongeord tassani taava qanormaanna allanngitsoorakku, inortorakku. Kisianni Kalaallit Nunaat Danmarkillu una ataqatigiinnera immikkut eqqaavaa. Naggataatullu Kasuuta. Forbundet, ja, una Kasuuta. Ilissi oqalugiaamut malugivara oqalugiarluni aallartimmat soorlu attortippalilaarsi. Ja. Ulla. Aanaga eqqaanermik. Uumasimagaluaruni paggatsitsisimassagaluarpoq, perusisimassagaluarpoq. Ja, attorteqaanga. Aamma ulloq taanna kunnginngormat aamma qianngitsuunngilanga. Aamma aanannguaq isigitinnermik. Nivinnguaq, illimmi oqalugiarmat qanoq misigisimavit? Attortisimanaqaaq. Tassani erserseqqiinnarpaa Frederik nunamut tunnganerujussuaq. Kaalami inortuinini allaat taallugu. Immaqa allaasimagaluaruni ila taasimassanngikkaluarpaa, oqaannarsimassagaluarpaa, pernarnikuuvunga ukiut 35 qaangiummata. Kisianni taava Kaalami inortuivunga. Attortisimanartarnermik inuttaaq qamanngaanniit misigissutsinik atorlugit misiginikuusani paqumiginagit oqaasinngortaramigit. Ja. Tassa taamani Frederik pernarmat aanaga pilaqataavoq. Aanama tiguttortippaa. Ja. Aamma aanaga pisuulluni inortuisoq. Nuanneqaaq, attortinneqaaq. Oqaluttuarisaanitsinnut qanoq una inissippa? Maluginiakkanni ima naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiaataanilu kunngillu oqalugiaataani aallarniutitut ataqatigiinnerinissami oqariartuutigivaat, qilanaarpugut naapittarnissanut, qilanaarpugut suleqatigiinnissanut, taavalu aamma nunami asanninni taanna tunniusimanini ersersinniartorujussuuaa, immaqa tamatta uumaterput aamma tiguarpai. Ataqqinninnerput aamma allisarpaa. Sullissoq peqataatitsirusunnermi kunngeqarfimminut ersertinniartorujussuuaa aamma qanoq nunamut tunniusimatigaluni. Aamma oqariartortareerami pinngortitamut pingaartitsinini eriaginninini. Aamma taanna isumaqarpunga ilanngutinngittoorusussimanngikkaa politikkimut tunngagaluarpalluunniit nuna eriagisigu, pinngortitaq eriagisigu, ataqqisigu. Taanna oqalugiaataa tamarmik pinngortitami ataqqinninni asanninni ersersinniarami taamaammat tupigivallaanngilara ilanngummagit. Kisianni kusanaq oqalugiarnera. Misigissutsit atorlugit oqalugiarput. Aamma nammineq sananeqarpasinninni namminiusorujussuarmik imminut aallaavigaluni, imminut misigisannik aallaavigalugit tunngavigigami. Nuanneq. Immaqa aatsaat aamma kunnginik oqalugiarluni nuannertigisumik tusaavunga. Taavalu ila illoqarfiit kalaallisut taagorlugit. Aporfiginngilaat kutalaarnini imaluunniit. Ja, oqqarlunnini. Kisianni taava atuinnarpaa Aasiaat. Qeratanngilaq. Qeratanngilaq, ja, ja. Taavalu eqqaallugu una aamma nuannequtaarsuataarpoq. Immaqa Kalaallit Nunaanni najugaqartuunani takorlooruminaannermik pinngortitarput qanoq naalagaatiginersoq. Ila uagut aqussinnaanngilarput. Taava uani ersersinneranut eqqumaffigivara Kaalamut inortuugami takutiinnarpaa pinngortitarput qanoq naalagaatiginersoq. Ila. Taanna nunatsinni najugaqanngitsut amerlasoorpassuit nalusarpaat. Taava pingaarteqartutut taanna uanga aamma tusaavara. Unnuk naanialissavarput, tassa akunnerit pingasut aallakaatitsereerpugut, akunnerit pingasut sinnerlugit. Kisianni aamma una oqalugiarnissaat kingualaarnera aamma tassa ersersitsiginarpoq. Eqqissivilluta pisimapput. Ja. Nalunaaqutalersorpallaarnatik. Tassa Frederik kunngerput. Ja. Kinaassusaa. Nuannequtaa. Qaqugumita tikeqqissava? Ila. Tikeqqissappat. Asiki. Tikeqqissappat. Ja, aamma oqalugiaatiminnik ersersittorujussuuara qilanaarpugut tikittarnissatsinni aamma meeqqatta takutinnissaa, nunarput takutinnissaa meeqqamik kinguaaminnut aamma pingaartippalullugu. Aamma oqariartuuteqartorujussuuvoq tikeqqilerpugut, qilanaarpugut tikeqqinnissatsinnut. Ima taamaammat tikeqqikkunnarpoq, ima erniinnaarakku tikeqqilerpugut. Ila qimusseriarumaarpoq. Ila. Qimmiit nerisakkiartorlugit. Unnuk manna, ualeq mannamiit pulaartigisakka Nivinnguaq Egede, Ulla Sivertsen, Erika Nielsen Bååth, ullaaq manna aamma peqataavutit. Ilissilu sineriammi isiginnaartusi, qujanaq ullaaq mannalu aamma aallakaatitsinissinni malinnaagassi. Kisianni tamakkuupput unnuk manna kiisalu ullumikkut takutissinnaasagut. Kunngi Frederik nulia dronning Mary meeraallu Ivalu aamma Minik Nuummiinneraniit takutissinnaasagut. Pulaartugut taareerparsi, tikillugu unnummut qujavugut, tassa akunnernik pingasut missaannik aallakaatitsinitsinni isiginnaarsinnaagassi. Aasaq manna KNR TV toqqaannartumik aallakaatitsineri tamaanga uninngillat. Qaanamik unammersuarneq Qaqortumi ingerlanneqartussaq sapaatip akunnerata tulliani, tassa juulip ulluisa 12-ianniit aallakaatillugit aallartissaagut. Illeq maani studiatsinniit aggustusip ulluisa 27-ianniit aallarteqqikkumaarput. Unnummut qujanaq aasarsiorluarisilu, immaqa kunngi oqarneratut naggaseritsigit. Kasuuta. Kasuuta. Qujanarlu. Uagut qujanaq. Uagut qujanaq.